Jengkha Chengbong amang along kimu kecho pen kangri. West Karbi Anglong Kheroni thana keparlo Jengkha Chengbong amang arong along edonvet bangpho nok ajo kimu mate muplong kecho pen kangri. Bangso kimu chodet pen aning apok kedam pen tongsekot pen Kheroni Model Hospital along an vandetlo. Labangso aphi Kheroni Model Hospital along doctor kave, dovai kave pen chenglok ason ason akesung chetong nanglo. Lasi Kheroni Model Hospital ahin pen prapjin pen ason ason avarsai kedo adim along an mate Diphu Medical College Hospital along an refer pipondetlo. Labangso akimu kecho pen kangrivek atum amen ke lapuson henlo. Basapi Ronghangpi arta ningkan 70, Rumir Timungpi arta ningkan 7, Omsra Inglengpi arta ningkan 30, Longbir Timung arta 8, Rukasen Timung arta ningkan 5 atum henlo pusi nelitum pherangke Kheroni pen Sonjoy Killing ahin pen birta nangpale. Tangte alanglitum aphan nelitum apherangke atum karjupon alamthe le arjupon-ik sinang. Muplong. Chingno-ong de ko hu a-clear. Komat ahem lo lake, komat ahem so lo. Timung he. Labang kota he? Labang he, hem asarpi lo. Kheroni Model Hospital along monarlo baji porphai tari, porphai 12 abat laso kimu kecho pen Timung hem ihum bang throk osomar bang kethom pen akethe ahini. Bangpho. Bangpho, laso bangpho pen kimu kecho ajoine si, muplong kecho ajoine pusi dak pulo. Lapen non herjong neli doctor pen sitame dak Kheroni non OPD along suli vai. Laso doctor pen neli chetonglo. Amat poison si kecho ason lo lake, poison lo. Kimu kecho pulote lasi Diphu Medical Hospital along si refer detlo. Amat labang damdap unai, pondap unai pusi kipu. Ba lasi laso ateng pen si arrangement sitame non klembomlo. Mane neli kipu kangtung abang lahelo je, eneke dak ta Model Hospital pinanglo apot, lasi Model Hospital along ji hini instrument kedo nangji ba kedotang pu sitame neli theklong ateng ke doctor abang dordelang. Lasi non refer nangkok iti a-position dokoklo. Doctor lasi ke bang an do-i dei? Doctor ke non an ateng pulote non OPD ke non ke inutvet kedo. Pen ke anerlo ason baji 10 pen non baji 3 ne baji 4 ne an abang ke hoitu bang phli ne pine asonsi dochot titi mati. Lasi dorde neli chuta batai ta pulo. La non doctor, medical EM kehai aphan sitame neli chuta choningrilo, non ta angsong lahai kisuman ahormu abang ke lapu useless asonsi pu, polythene pen borhet ma bikok lasonsi dokoklo. Lasi lason kechokche dei non ke pine medicine imu pu sitame bate pine syringe pu sitame ho pharmacy alongsi namdam nangkok jo lason do. Lasi laso medicine ba equipment supply pu sitame sufficient kali, lapen doctor ta supply, doctor ta sufficient kali. Lasi neli choningri kangtung bate kipu kangtung abang lahelo, as a Model Hospital Kheroni along laso ateng pen pulote mane a-norms ateng pen kopima kedo nangji laso abang ke kalilang, lapen kedotang ahormu nang, instrument kedotang ahormu ta kasolai abang ave. Jo lason operator abang ave. Jo lasonsi dokok. Lasi la kimu kecho pen rat aphan nangli ahin pen kapachini pine do ma? Kimu kecho pen kapachini mane lalo je ilitum lake kimu pulo nangte habit si kelong ahormu pinak apot lake kecho abang chiripik nangji, lang pame nangji, pen ke aphrang pen kechome akimu pu sitame haitu poison mandet titi laso ahormu. Lasi laso ahormu abang exactly neli lapu khere lo seta kecho kachiri labangsi keme lapen ke jahataha kimu le kechome ta kali. Lapen kechome akimo asonthot thot ta mane cheparjan thek kisuman ke. Non habir along pu non la dhorlok kimu sa ajat do mati, kimu ingcham pen chenglok kaprek kaprek muplong ta murik tangho, ba musi tangho pusitame athenglong aling lake. Lasi athenglong jongsi belek athenglong kechome athenglong jongsi kimu musi sitame kevang ba kopine akimu le vang pusa kelang ateng ke kechome asonthot ta, la athenglong ateng pute poison mandet lake. Lasi koloso athenglong si kevan lone, lasi kejor, bojar kejor pusitame hedi. Athenglong ke arju thekthedet pu mati bojar along ke. Laso athenglong pensi laso kimu ke kevang pu arju thelo lasi. Un-an abang ke hala kimu kevai atum abang ta kechome pu confirm sure laso along pensi kimu vai nangji. Lapen hala kenam atum abang pu abang ke lake pu thekthelo lake. Koloso athenglong pen kevai lone lake arju thekthelo. Lasi maximum na kimu kecho abang neli kipu angtung abang ke, un-an abang ke chochedet abangsi pen kachiri pu abangsi neli abang ke kachiningri Karbi Anglong arat aphan sitame lalo. Kopi apotsi lahai osomar atum non dak varoi la? Latum bang kadokave ta chohur kimu konang le live kecho pensi latum ahan tunlo, hanserong pensi tun pu. Amat latum kecho pen action abang ke dukit lo. Kechovek abang ke muplong si cholo. Oh, muplong lo. Na teplong along to vang vang malai. Teplong along mane nok ajo son teplong so do mati. Lason alongsi kiphu dam thang. Ma bang an bang bi. Latum bangpho bak dolo. Sarpi, lapen amunpi, lapen asomar aki mane bangthom. Amen chini ne. Amen chini. Amen chini. Hala sarpi abang ke Basapi Ronghangpi pulo. Lapen hala amunpi abang ke Homsirai Lengpi pulo. Lapen asopo abang ke inut abang ke Urukasen, inut abang ke Longbir. Lapen halaso aso amen abang ke neli ta panining do-edetlo, Rumir. Pila pura? Timungpi. Lapen hala pinso atum abang Timung le. Halaso atum abang ke halaso abang ke. Pila munpi atum abang ke Lengpi lo. Lapen non pila ke doctor pu? Doctor atum kipu abang ke lason lo, ladak ke mushroom kecho atum an abang ke Diphu si ne refer po. Ma ladak ke kelang systematic ta haladak si ong muchot lo. Kejoi pen chelang longpo pusi doctor atum abang ke nangkepuduk. Lapen non konane ka-refer ke? Non latum aphan ka-refer binong ke Diphu Medical College lo. La kecho pen angthek kopilo nangkeklang? Kecho pen angthek nangkeklang abang ke lalo, aning vang vara lo, aning vang vara lo kadokave ta. Lapen sarpi abang ke aphisi reaction dodunlo. Lapen non abang ke aning vang an vanglo, lapen pu ne latrine pen ta avi kevang system an dolo. Acha, lapuson akimu kecho pen penang kesung kepho penang Karbi atum ba penang Karbi Anglong lason chethang plup dolo. Lasi laso aphuthak nangli ahin pen pilo message pi? Neli kipuji abang ke lason lo. Mane chini hak akimu pusitame karat atum aphan neli kechori pu ta neli kepudun vara ta thekthedetlo. Puthot la nanglitum pini ladak nanglitum chutai ahongjai along pen abang ke kadokave atum ta chini hak pusitame kecho abang cherechet asonte me parpo. Kesenji koyat abang lo. Kadokave aphan ta.